Thov tseem thaij os, kuv tseem hauj lwm yeej nej thaij tau kuv npau taws. Tsis tau ready, tas. Zais kuv tus lawm yeeb tso. Tiag tiag mas ua no, peb yuav tsum thaij uas nej cov tub los mus sawv kom tag nrho rau pem tsuaj no na. Koj tsis, lawv tsis yuav koj, koj yog tub na. Ib, ob, peb. Los kom ze zog. Tsis zoo lawm. Luag luag. Tshem yog tsis zoo yuav tsum thaij dua los. Kuv tsis zoo nrauj kuv npau taws. Sawv pem koj cov ua thov kuv tias tas thiab. Tos nyab vam qhov. Yog pab tub ntej los, lawv twb sawv no ces kom lawv sawv no peb cov tub los mus thaij ib tag no lawm yom. Peb cov tub no sawv los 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 los. Peb zaum yom, peb los mus txog zaum no. Ok, ua no coob ces txheej thib ib no zaum phooj ywg ces txheej thib ob zaum kiag hauv av ces txaus. Peb yog hu tub ntxawg ces zaum xwb mas yom. Peb los mas tau tas. Kuv kawg yib tshua tau kuv zaum ploj no. Kuv kawg yib tshua tau, npau na, yuav tau zaum a. Yuav tsum pib sab no mas. Nyias coj nyias cov tub lawm. Tsuas na, tsuas na. Tuav mas yuav tsum tuav ho qab phaj li mas. Mus kom plab me, ib chim lawv pom plab loj tsis zoo nraug. Plab na. Ua cas kuv saib mus daim thaij duab no tsis complete li os. Tshuav kuv tus hnub lauj no ne. Thaij ib txhaj no yog daim thaij duab complete na. Tuav ntes koj, tuav. Good job, boy. Nej xav yuav cov niam los nej hu cov niam los thaij tau. Pom kuv saib kuv lub tau thaij. Thaij kuv thaij duab kuv.